Mae nifer o wahanol ffyrdd i rhoi adborth yn ôl i'r disgyblion ar Google Classroom. Un ffordd ydy bod chi'n uwcholeuo'r darn ydych chi eisiau sôn amdano fo. Felly uwcholeuo'r darn yna a wedyn pwyso y botwm add comment, a wedyn teipio fewn i fan hyn be ydych chi eisiau ddweud, a pwyso'r botwm comment. Felly pan mae'r plant yn cael y gwaith yn ôl, bydd nhw'n gweld hwn wedi uwcholeuo, a wedyn pan fydden nhw'n hofran dros fo, bydd nhw'n gweld comments ydych chi wedi rhoi. Ffordd arall ydy defnyddio Screencastify er mwyn recordio'r sgrin, lle fedrwch chi wrach o bosib gwneud rhywbeth fel hyn, ond wedyn siarad dros fo'r un pryd, felly mae'r plant yn gallu gweld be am defnyddio gair gwahanol o fan hyn, neu be bynnag. A wedyn mae bosib recordio'r fideo yna, a wedyn i yrru nôl i'r plentyn gael edrych arno fo. Ffordd arall o rhoi adborth i blant neu disgyblion ydy eto, wrach bod eisiau uwcholeuo'r darn ydych chi'n mynd i sôn amdano fo, er mwyn i chi gael meddwl beth dwi'n mynd i ddeud amdano y darn penodol yma. A wedyn defnyddio gwefan o'r enw vocaroo.com. Felly dwi'n mynd i agor tab newydd fan hyn a teipio fewn vocaroo.com. Bydd o'n agor gwefan fel hyn. A'r unig beth sy'n angen gwneud ydy pwyso record pan ydych chi'n barod, felly mynd yn ôl i'r llythyr neu mynd yn ôl i'r ddogfen edrych be dwi eisiau ddweud yma'n hyn, am y darn yma'n benodol, a wedyn pwyso record. Diolch yn fawr i ti am greu'r llythyr. Dwi wedi edrych ar y llythyr ac meddwl wrach os ti'n gallu siarad chydig bach mwy amdano ti yn fan hyn. Dwi'm yn gwybod be wyt ti'n meddwl. A wedyn mae hwnna wedi recordio. A wedyn fedrwch chi ail-wneud os ydych chi eisiau. Wrth bwyso'r botwm yna. Fedrwch chi hefyd, be dwi'n gwneud i save and share. A wedyn, yn fan hyn, mae gen i link yma yna. Felly, os ni'n clicio ar y botwm yma, be mae hwn yn gwneud ydy mae o'n copio'r link. A dwi'n mynd yn ôl rwan i'r llythyr. Ac yn y darn comment fan hyn, fydra i pastio'r link dwi wedi cael o Vocaroo i mewn i fan hyn. Felly dyna hwnna fan'na, a pwyso hwnna fan'na. Yr unig beth fydd rhaid i'r plentyn wneud wedyn, neu'r disgybl wneud wedyn, ydy byddai'n gweld bod hwn wedi cael ei uwcholeuo. Byddai hefyd yn gweld link fan hyn, fydd y link yna'n agor. A wedyn bydd y plentyn yn gallu gwrando ar be dwi wedi recordio. Diolch yn fawr i ti am greu'r. A dyna ni.